Já, já. Hér sjáum við byrjunarliðið okkar inn á Sölvi Atlason, Sigurður Þorsteinsson, Gunnar Arason, Heiðar Kristveigarsson og Axel Orangan. Leikurinn komin í gang. Sölvi Atlason hérna í baráttunni í horninu. Tyrkirnir ná að snúa þessu við. Þarna vorum við heppin. Stangaskot hjá Tyrkjum. Tyrkirnir konni með pökkinn aftur. Já, já. Heiðar Kristveigarsson lætur Tyrkjan finna svolítið fyrir sér þarna. Þetta lögleg tækling í ísokki. Hér fristing. Tyrkirnir mega ekki senda pökkinn á stað fyrir aftan miðjulínuna og láta hann fara ósnertan alla leið. Þá leikurinn stöðvaður og við fáum dómarakast inn í þeirra varnarsvæði og auðvitað gildir það sama okkur. Við megum þetta ekki heldur. Kristján Arnarsson. Styrmi Mokk hérna pressar það og hirðir af þeim pökkinn. Vel gert hjá Styrmi. Sendir pökkinn á Einar sem á ágætis skot og tyrkneski markmaðurinn má hafa sig allan við. Já, já. Koma svo strákar. Styrmi Mokk hér. Skítur á markið, tyrkneski markmaðurinn er þetta. Við fáum dómarakast aftur inn í þeirra varnarsvæði. Ágúst Ágústsson sendi pökkinn hér fram. Tyrkirnir komast inn í þetta og reyna að snúa þessu hér við. Róbert Hafberg hér til varnar. Ágúst, Róbert. Unnar Rúnarsson hér nummer 18, hann var á meiðslalista í leik 2, meiddist í fyrsta leiknum. Gaman að sjá að hann kominn á fulla ferð aftur. Þennan þurfa þeir að passa, þetta eitt besti maður Tyrkja, leikmaður þeirra númer 8. Hann heitir Hakan Salt. Þá fáum við dómarakast inn í varnarsvæðin okkar. Sigurður hér öryggið uppmálað. Sending á Sölva. Sölvi settur hann onni í hotnið. Já, já, nær bara í hann, fer framhjás allt. Gunnar Arason sterkur hérna á bláu línni, sendir pökkinn aftur inn í svæði. Já, já, Sigurður Þorsteinsson kæfir þetta upplaup Tyrkjana í fæðingu. Þá koma þér út. Þetta fristing. Ónákvæm sending fram. Engin maður í henni. Leikurinn stöðvaður og við fáum dómarakast inn í varnarsvæði Tyrkja.
Tyrkir vinna þetta uppkast. Koma hér fram. Já, já, strákarnir pressað á grimt. Kristján hér. Styrmir kominn til að hjálpa. Einar Grant hérna hæra megin. Löng sending inn. Vignir Arason hérna til varnar, númer 10. Þetta Kristján sem kemur hérna upp kantinn. Tyrkirnir komnir inn í. Dampa þessu niður aftur. Einar Grant og Kristján koma pekkinum út og taka svo skiptingu. Já, já, vel gert hjá Vigni, hann snýr þarna á þá, sendir hér á Þorgils Eggertsson. Þetta Ómar Söndrusson hér. Tyrkirnir veiða af honum pekkin. Koma hér upp, Túran reynir að koma pekkinum fyrir. En Ágúst Ágústsson stöðvaði þetta. Já, við þurfum að loka á þetta. Já, já, setja pökkinn langt fram. Unnar Rúnarsson geysist hérna fram. Pressar þá hérna alveg uppi. Þetta Bjartur Gunnarsson. Tyrkirnir ná á honum pekkinum og reyna að snúa þessu hérna við. Kristján pressar hérna, nei, þetta Sigurður Þorsteinsson sem pressar hérna hún í hodninu. Karlín bara kominn í sók. Já, já, þetta frýsting, enn ein. Tyrkirnir eru dáltið í þessu að dömpa pekkinum fram, langar sendingar fram. Og ef að sóknin þeirra ekki að pikka þetta upp, þá þetta bara frýsting og leikurinn farið tilbaka. Þetta búið að gerast núna allt nokkru sinnum. Heiðar Kristjánsson hér í uppkastinu, Tyrkirnir vinna það. Þetta fyrsta línan okkar sem inn á núna, Sölvi Atlason, þetta upphafslínan sömu strákar og byrjuðu leikinn. Sölvi hér, yfir á Axel. Axel og Heiðar. Heiðar reynir skot, markmaðurinn nær ekki að halda þessu hjá sér, það frákast hér sem að Tyrkirnir pikka upp. Axel. Yfir á Heiðar og aftur bara, já, já. Þarna þurfti hann að hafa sig allan við, markmaðurinn. Við fáum dómarakast hér. Aftur. Til vinstri frá okkur séð. Einar Grant hér. Nei, hann tekur þetta ekki í Tyrkirnir vaða hér upp. Gunnar Arason til varnar leggst hér niður. Já, já, Tyrkirn gat ekki vipað yfir hann. Gunnar Arason eins og kínamúrin þegar hann laðist niður. Tyrkirnir reyna skot hér. Enn það Hakan Salt.
Hann nú bara einn af fáum sem lætur eitthvað sig kveða en hér eru mistök á íslenska bekknum. Þeir voru of margir inn á voru tóku skiptingu vitlaust og okkur refsa fyrir það. Við missum hér mann út af. Þetta eru mistök. Þannig að það þarf að taka einn leikmann út af. Og hann fer í refsiboksi og við spilum einum færri næstu tvær mínúturnar. Það Unnar Rúnarsson sem fær þennan K-leik. Þetta var ekki hann sem gerði vitleysuna en hann hins vegar tekur það á sig fyrir liðið að fara í refsiboksi og sitja. Og við spilum fjórir á móti fimm Tyrkjum. Nú þurfum við að passa okkur. Þetta eru saltbræðurnir hérna. Þetta Hakan Salt, þeir eru báðir hættulegir. Og Kan Salt hérna nær okkur númer 22. Fyrsta marki komið í þessum leik. Því miður það tyrknest. Ég verð nú að segja það, mér fannst þetta líka í loftinu, strákarnir eru bara ekki alveg nógu beittir, eru ekki nógu ákveðnir, Tyrkirnir hafa frumkvæði leiknum hingað til. En við höfum nú séð það svartara. Geisast Tyrkirnir aftur fram. Við verðum að spila þetta skynsemi. Gunnar reynir að koma pekkinum hérna fram á Styrmi Mokk. Gunnar aftur. Styrmir. Tyrkirnir pressa eru alveg sjóðvitlausir núna. Einar setur langan fram, Kristján þarna í baráttu en Tyrkirnir hirða honum pökki inn. Tyrkir hérna aftur. Fyrir aftan eigi markafsakið koma hérna fram uppspili Túran hér á vinstri kantinum reynir skot Max lokar á þetta Þannig laðist nú bara Túran on á kylfuna hjá Bjarti Gunnarssyni Vignir. Vignir aftur þarna að pressa á hann og í hodninu, hann setir pökkinn hérna yfir. Þarna. Tyrkirnir eru bara dugleir á skautanum eins og fljótar í alla pekki, fljótar í allt sem laust. Ónákvæm sending hér, slæm. Axel, þetta Heiðar, hann reynir að skjóta, Tyrkirnir komast á milli og stoppa hann af. Axel í baráttu hérna hún í hodninu, Sölvi líka, Sigurður Þorsteinsson stoppar að Tyrkirnir komist út, Axel komið með pökkinn, leikur hér á eitt Tyrkjan en að fara í gegnum tvo var aðeins og mikið. Axel aftur,
Heiðar. Heiðar með gott skot og hann búinn að jafna þennan leik. Vel gert hjá honum. Gríðarlega flott skot hjá honum. Skoðum þetta hérna í replay. Thank you.